Oh, A, B, C, D na na. A, B, go! A, B, Nakagaling, oh. H, I, J, K, Naka, L, M, N, O, P, nakakagaling. Q, T-U-V. Frankie, Tiger, look. W, X, Y, Frankie. R, Frankie. Z. Frankie, Tiger, look. Antipot, palaka. O, palaka daw. Pagbulon. Ah, di ano to? Ayun daw, ayun daw. Ayun o, ayun daw, o, palaka. Ayun daw. Palaka. Palaka. Palaka muna. Ay, niya. Ay, naka. Ay, naka. Huwag mo habulin. Ano, ako nito? Oh! Alam si mama, nag-contract. Si Andy. Hindi. Tumulo na yung laway mo. Dulo na, boy. Dulo na, boy. Naku, papahabol. Papahuli ka rin daw, Frankie. Naku. Mm. Oh, Momo. Momo. Oh, asay Momo. Scary. Hello. Ayun na. Ah, Takutin mo nga si kuya. Palak sa palaka, baby. takutin mo sa palaka si kuya. Takutin mo sa palaka, dali. Paka. Paka. Taksi. Oh, Oh. At Francesca. Sumapala. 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 Frankie. Ah, baby. Patay, ah. Sumapala. Sumapala. Palo. Hindi Palo. nga naman eh. Sumapala. No. Ow. Ow. Ay. Ano ba yung bunso? Ow. Paka. Ano yan? Oh, baby. Hapaka daw. Hapaka. Hapaka. Kata. Ika. Ano yan? Pulutin mo yun. Ano yun? Pulutin mo yun. Clara, ba't maminis yung pusod ko? Ano yan, baby? Ano ba ito? Ano ito? Palaka. Ano yan? Mama. Kokak. Sumapala. Sumapala. Dahan-dahan, no! Run. Ay, bless you. Ano, baby, kinain mo kanina? Hoy. Ano tayo kinain mo? Yak, baby. Ano yung baby? Nino, Fred, kala ko nga sa celebrity vlog. Ano yung kinain mo? Baby, ano yung kinain mo kanina? Wala na. Baby, ano yung kinain mo kanina, baby? Sa celebrity vlog eh. Tinatanong ni Fred kung ano kinamatay ng girlfriend ni Spider-Man sa Spider-Man Rain. Yes, hindi ka mag-aral. Sabi ni Brad Pitt. Hoy, ano yung tinitigaw mo? Prangkaso Wala daw na. dahil narinig na nga daw na Rain. Hindi pamalo. Hindi pamalo ko. Hindi pamalo.
pamalo. Mama ni pamalo. Ano kinain mo, ate? Palo. Ate, ano kinain mo? Mapalo. Sige. Good girl. Ate, ano kinain mo? Gagawa lang ng pamalo. Uy, No! baby, ano ginagawa mo, baby? Boom! Hilo. Ito naman, oh, isasabog na naman niya, oh. Yan, sinabog na naman. Hoy, Takutin mo si kuya. takutin mo si kuya, dali. Tiger look, baby. Pupuko na naman! Ano yan? Pasampas. Oo, ikaw na magiging statwa. Baby statwa. Oo. Ano kinain mo, Andy? Uy, Andy, ano kinain mo daw? Oo, dahan-dahan. Kaya pagkagabi, malalamig ang pawis. Banana. Ow! Banana! Baby banana. Hindi, banana. Sige na. Banana. Ikaw, baby. Banana. Ano? Papaya! Prangkitot. Prangkitot. Ang apple. Naku, ano na naman yung nakuha mo na yan? Ito ako. Kunin mo yung charger. Chung chung. Nasa yung bag mo. Yung bag. Naku, asan yung bag? Ito. Ano to? Oh. Ano naman si Francois? Papalakot lang ako. Ow! Uy. Anong tawag dyan, baby? Uy. Tinapon na lahat. Anong tawag dyan? Oh, abos na po. Wala na. No more. Pakamali yan. Oo, pako. Ano? Bakit? Wala na raw. Bakit? Ano ka ba? Nasaan si Dora? Saan si Dora? Ay, Wala suklay! na si Dora. Wala na Si si Dora. Dora. Bigyan mo sino ba to? Wala Si na si Dora. Ring ka Sara. Sino yung baby? Do? Dora. Si Gido. Do? Si Gido. Sino? Cookie. Ay, si Ano. Cookie! Cookie. Ay na. Kahapon yung matatas. Cookie. Ay? Susi. Key. Key. Check ang mga Andy. Check. Tiger look mo si Andy. Ay, si Frankie. Naku, nakakurat ang noo. Gilaan mo pa. Oh, bless na. Bless. Ay. Hindi kita makata. Bless na. Andy, bless mo. Oh, bless pa nga. Marami naman kasi Ako eh. naman magbe-bless. Oh, siguro naman magbe-bless. Ah. Ah. Ba't man? Isusuot mo ba yan, baby? Si Flori. Flori. Sorry, daddy mo. Pinisil kasi jingle bell, jingle bell, jingle bell. Nag-guys up healthy. Oh! Steve. Matatagta. Kaso hilo. Oh! Narating. Try. Oh, mua nga, mua. Ay! Mua. Takbo. Baby, yung sa mga si Dikdik. Andy. Pilitin. Oh, mua. Oh, mua. Naku, ano kayo ginagawa niya? Frankie. Thank you. Frankie, mua. Mua si Andy. Francois. Ikaw po ako gusto mo mapalo. Gusto. Eh,
Si kuya, ano? Ano yung mga kuya? Sumapala. Ay na, sige, pataluan na kita. Frankie Tot. Oo. Ito na lang. Frankie Tot. Okay, mas malaking kapalit. Frankie, Ano ba yung dala mo na yan, ha? Ang laki ng kapalit. Ano yan, baby? Naku. Pamalo ko. Eh, yung bre, alam sabihin eh. Sakit pamalo ko kay Frankie. Oops. Up, up! No! Paluin mo si kuya. Paluin sa bet mo. Tipuan mo. Ayaw. Ayaw pa si mama ko. Oh, ila! Naku. Ano yung baby? Ate! Cookie. Ate! Cookie! Sabi natin wala na P eh. Hindi eh. C eh. Gusto niya nasasabing P. Sabi niyo po dati. Pangalan ni Francois. Oh, pangalan. Pag naisipan mo na mga kapatid mo, ewan ko lang sa'yo. Ah, baby. Oo. Eh, po nga, pinagano nga doon sa kami. Ano ba gusto mo, baby? Pinagano, no? Kailan? Ah, ito. Oh. Nabahay sila ba sa kasagwa mo tignan yung Francois? Apo. Isa. Apo. Ano ba inaabot mo, baby? Papangit na lang ako. Frankie! Bigyan kay mami. Ayun, kabait. Frankie! Ano ba kasi ito, anak? Ano ba? Andy! Sa'yo? Cellphone. Cell plus phone equals cellphone. Tell me that phone. Ning, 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 ning. Baby, oh. Ning, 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 ning. Riwa. Oh, dance na, baby, oh. What does the fox say? Ning, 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 ning. Ning, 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 ning. Ning, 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 ning. Ning, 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 ning. Galing mag-dance, oh. May Dora, huwag ka naman ito. Do? Rado, umausog na. Oo, kagaling. What's the fox say? Rado. What does the fox say? Ning, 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 ning. Ay, no. No. Hindi na po ba si mama natawagan? No. Ay, na, magsayaw na kayo ni, ni Andy, oh. Ah, dance na, baby, oh. Ay, di start, oh. Di start. What's this Frankie say? Oink, oink. Ah. Mua. Hoy, mua. Ay, lab na, oh. Pag nababawasan niya ng pritsa. Ow, ow. Lab mo si Andy, oh. Frankie. Ay, Francois, baka mamaya madaganan may kapatid mo, ha? Naku, antok na. Antok na. What's this the fox say? Mong. Hindi ka pwede lumabas. What's this the oink, oink say? Frankie. What's this Frankie say? Frankie, what's this? What's this Frankie say? Ning, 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 ning. What's this Frankie say? Oink, oink. Frankie, ba't pakataba mo? Ako pa yan. Sumapala. Ayaw. Kuya. Nget mo. Tek-lek. Nget mo dati yung tawag sa kanya, eh. Bakit? Pangit mo. Lek-lek. Asan si Pem-Pem? What does the fox say? Ning, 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 ning.
Yung balikat nga, baby. Andy. Andy. Tawanan mo nga si Dikdik. Andy. Baby. Hoy! Tawanan nyo nga si Dikdik. Gusto mong mag-school? Frankie. School? Gusto Patam- mong maging pogi? Andy, tawagan mo. Tawanan mo nga si Dikdik. Oo! Baka patawanin mo nga dito. Andy, tumawa ka nga! Paano mo kasi Andy? Paano mo kasi Andy? Paano ba iyak ni Andy? Paano iyak ni Andy? Ayun, yung iyak. Paano iyak ni Andy? Paano iyak ni Andy? Sumapala. Frankie. Frankie. Wala ka. Oh. Andy. Andy Potpot. Andy, tawanan mo nga si Dikdik. Ah. Matagal ang upload naman to. 20 minutes to eh. Paano? Amin kami ang tataluin ka. Hoy, raketo, bulit na tabaka na. Andy, Frankie. Matulog? Hello? Hello? Oh. Kagaling. Tumatawag, oh. Frankie, tumakas ka na. Ano? Hoy, Frankie Tot, tawanan mo nga si Dikdik, Frankie Tot. Sumapala. Ano? Hello, man. Huy! Ano, Spider-Man ring. Nakatitingin pa? Wait! No! No! Oo, baby. Andy? Tawanan mga baby si Dikdik. Tawanan mga baby si Dikdik. Uy! Andy Pot. Kinain yung yung an. Kinain ng an yung Yung gagayahin. Frankie Tot. Talaga? Sumapala. Sumamapala. Kaya, tatalo. Natutulog si kuya. Oh, natutulog si kuya. Natutulog. Oh, gisingin mo, dali. Gising na, ano. Oh, natutulog. Nako, oh. Patulugin niyo si kuya. Nilaan mo pa. Patulugin mo. Hindi patulog. Itayin mo pa. So, patulugin mo pa. Ibito ka, ayos mo pa. Na hindi nakikinig. Palo mo pa. Palo na. Palo. Patulugin na si kuya. Uy. Baby. Frankie Tot. Uy. Frankie Tot. Touch the baboy by his touch. Uy, Frankie Tot. Ante, halika na! Frankie Tot. Baby, dilaan mo nga si Dikdik. Ba. Ay! Dilaan mo nga baby si Dikdik. At tawanan mo na lang. Ano na? Ano?